Kucing garong. Nih, kamaon ning jengani ke kucing garong. Nih, potongan nah. Ada kita pakai kandang kucing. Tinggal garong. Arapa? Arapa mangis menangis keke? Sake. Iya, sake. Arapa mas sake? Soko ya. Seru sapeng kok bi kake kebeda kentokan goreng. Semres semri. Kake tak akan toan. Siapa sing ngucapkan tok? Gelas dua di ustad roh. Ku akan tok. Apa? Kake dia. Kake tak akan toan. Dekik kete mau ongku be orang ngomong gitu. Tak akan toan suwe. Ih, kaki tin pegelong mbok jumbo. Ndak remes ratin. Iya. Enggak ketempel. Jeling. Apa? Jeling. Apa sih jeling ah? Oh, kakek mon setia orang yang mbak coba kita enggak nambah kakek sih bang nabang kok. Iya lambak Oh, labu kecelot guys. Iya lambak jagi gendeng. Secara masuk penter sampai Oh, lambak kan tak tahu, setia kan tak tahu. Apa nah? Wah. Oh, tuh kakek mon tahu pak wes. Enggak tak wis. Kayak ada remah. Sengkah. Oh, sengkongku ya. Enggak. Sengkah ya. Enggak Sengkah ya. dalam arti apa ya? Sengkah. Oh, tak beri ongku aja. Jen ke. Di mengkok to Tak bisa. Di mengkok to mana beri. Jak kapan ai gute. Anak dikit ngiding wah. Lo kan iya. Oh, dusara kakek. Oh, saya nggak kok usus buntu ya. Ijanya banyak akan cengi guys. Saya benih soal cengi. Soal apa? Ya pote kita kakek. Iya seru toron. Enggak. Kok deki tedung mbek kakek. Jak. Janjang kau tanyanya. Anja kan kakek ku akan toan. Banyak kentoan. Suwe. Yang. Baik, langsung. Janjang. Oh, mare. Janjang kau tanyanya. Berapa sen? Mik cek teku deh ya. Daya. Aduh, teku cek teku ya min. Aduh en. Walai lo kemarin kok sengkah. Aku lejer. Lah cek teku ya. Aduh teku buntung aduh. Teku deh ya, teku deh. Engkau tak biasa nak ngari geger. Teku deh mah. Aduh teku dua ya. Aduh nyaman. Ya. Mandeman kakek Yunusi. Ayo lagu rembi. Lagu la. Lagu rembi duk remar ya. Lebur ke lampina yang. Apa guys? Nggak daster. Lah kalau daster guys. Ebri deh iya. Bang be kakek bang kembang cok mancoan sambi. Oh, kembang cok mancok. Orang menanuk kembang jika yang disah. Iya. Engkau ting disa ya? Belum. Kakek omben. Kota guys. Oh, kota arah. Dua apa? Saya orang kota coy, Sampang Bahari. Banjir tak dibari. Kakeknya nih apa mak teleren biongku. Iya cek lagu cakar baru saya minta. Tak tahu nyanyi, Roy kan nyanyi. Ngerti kita ki. Nggak manuk keteran. Iya cek kok ceret. Tadi kambu. Iya cek banyak. Iya penjelas. Iya cek kurang jelas cek. Jelas lagi, tak usah musik. Kan cerita nang kok teruan di anak. Iya. Berarti perlengkapan mereka ada. Apaan? Minyak telon, minyak putih, sabun. Iya jelas lagi pakai nada tapi selaun. Coba guys. Mak cakar bengkok yo. Minyak telon, minyak putih, sabun, sapu, sikat gigi, bedak, popok, susu. Aduh, dikit menorok dek remer ya. Oh, kakek cek nyaman padin aging kok reken apa? Wala reken cok hulet lajangan dan bulanan. Iya marah pegenang. Dia kan legena ki buru kan. Lawan tengah. Oh, minta sesanta. Iya. Minyak telon, minyak putih, sabun, sapu, sikat gigi, bedak, popok, susu. Santak gelur ya. Santak gelur. Kakek seterong apa bang? Mak salato. Kokong epas. Derma jaran. Kokong kok. Nyak. Iya. Oh. Jadi mareng kakek ngucaknya. Oh iya lah tahu lah. Coba nyak. Udah ngaji ya? Iya. Ayo terus lagi. Nyak. Nyak. Kok cukemi?
Nyak. Iya lah terus deh lalu wes tak usah. Nyak. Nyak. Ada kan oleh nyak saya gila ya. Mari pegena apa mari bang? Nyak apa? Nyak gas. Oh, cok banyak gas nyak telon. Nyak telon minyak putih sabun sampo sikat gigi bedak popok susu edot lengkap musik kaos kaki aduk pecuk sutupi keser pentel gulingan celana soka lampi kena bitok kentok nah Kaki malah kentot. iya mau lah kena yang karsa Ya tak sukses kakek. sukses kaki Ya. Kamu itu hah? Iyalah. Lanjut. Nih kak. Lanjut. Nyanyi baba napi atas. Baba. Ayo turun kapi kena. Oke, selanjutnya saya kembalikan ke Bung MC.